Express nai tongnai khapangni joto mara kiching songno lamsugo tini ni chini kok toma Express ni kaisa exclusive pandawo o pandang kha chung phaisok paijak mandai ardi block bising khopjak mandai hati baino mandai hati ni siming yapano belai khe chal khange 1 km nai 1 km nai gasia o kamio phaisok paijak o thai phaisok paimani chini norongna phungnani chaitung mungbai tamno hongkangke khoroksa takhuk chukjaya takhukni nok thanai salkisa sekang watui plat kotor mandai amche phaipuru watui bangai tui lomi thangpuru bini nok bai thangka abno karibo bini je besabuti tongmarokbo bini bono yakari osungsar yakari thangpaikha bini logi songbo sungsar yakari thangpaibo saisung susruno khoroksa takhuk umur chakra tiprasa takhuk bo nok khuk bai thangmani yagulo samung kwrui wngui mungsa ajimung chukjai wngui je ajimani amo chanani ba bini thangi thanani bagui simisi chugui tongma ba nok tangnani bagui ajimung kulo yangma bai bo tabuk bini kothanok bai thangmani yagulo belai jingjalo nok chukru kuru tangi tongjak phiaba o takhuk kwrui wngphano nini bigrangi tongphano khale belai no kuar takhuk umur chakrani tamni bagui hingkangke chung koktoma saimankha o takhuk chukjai wngui bigrang phano tei khoroksa takhuk tiprasa takhuk no umur chakra bobo oma haino bini nok khuk kwrui busabutui kwrui wngui lama berai tongmani no nugui bo bini tongthai nok ganao no bini je chukma bai bera nok tangui bono toni jau oma haino kaisa khatungmani mangpili babaisa chung khatungo tamni hingkangke borok khoroksa takhuk tiprasa wngui tei khoroksa tiprasa no hamjakmung phunukmani maya phunugui bono tongnani khorok bomnani thairimani amo belai no chung srungmung klaio abno kari tei babaisa chung khabo sawo tamni hingkangke umur chakra wngtutui bini busabutui kwrui wngma bai bo tabuk nok kwbai mubai tongui tongphano hapang bono nasigya abno kari tei khoroksa takhuk je takhuk no bo lama berajak nugui tongnani khorok bomnani thairikha a takhuk bo belai no kwrui wngui chukjai wngui lama berai tongmani a koktoma no khanakang chung khasau phaidi chung tini koktoma express ni ok episode ni bisingte exclusive kaisa nongna mangpili phungnai tei saimanan chaitongnai o takhuk ni laibungmani kok tei khoroksa takhuk lama berai tongmani bahike bo lama berai tongkha tamni bagi nok nuk phung yakana nangkha tei boroni khani kokrok boroni kha samani kokno bongni kha roimani kokrok no chung boroni khuktina saimana chaitongmani tongdi tinini koktoma express ni pandau tamhunani nukhung tongphano bera kwrui phiaba ulkogo wani bera bi tangjak o takhungni nok phaidi bobano kok sanani chaitongnani tamni hingkangke chung je saimanmani bisingtui bote khoroksa takhungno tamhunani tongnani khorok bomnani thairima bai iya phair do ni bung sagari kisi an bung onjara ide borba nungmu to mandai gasia para acha nini tong thainok to omono oronung to mono tuitoro bai thamuja সরকার ন মানানি সামান তা পর্যন্ত ন মাইয়া বুঝে মানবে খা আনা খাদি সুরিয়া আচ্ছা নিনি nok agi buti tongmani ba আগে এল সাইজ তো মনে kotha tongmani তুইতো রকাখাই তুইল মই বাই থামবে চেতা oro tui kawoi অর তুই খাওই ইয়াসকু জরা তুই থাকা একাই দেওয়াল বাই ক্লেবি হতা কাই নরম মই lobini no magen tong ta এ অর খাই তা খাই ও একসেলে কোন মতে অতি মানগি মা তং হতা acha nung ta moro khaisa jani আং কোন খাইয়া আও ক রেগা রখাইছো doctor ya ka samoro mama এ রেগা ওয়াইছো সমান আবানি কোন মতে খসলি মা তং জাতা সাইসুং তং ka nini jaite busti hai ka bani nukni bor আন সুগ্রক তং বড় জানজা আর কাং থামাইয়া স্রাই রক ini sajla আন সাজলা তমখাই চাই খাইনি আমো থই থাঙ্কা ke logi songke লগে সং করিখা লগে সং থইমানে প্রায় 10-15 বছর সং হনা tak sasung tong আর সাইসুং তং ke nini ki tong thai nok o area simida nate alka jaga robo to করিতে আলকা যা করি অবশ্যই মিলো tabuk প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা hanai hasteo মন্ত্রী বখরক হাইকাবা hasteni je hapang tongnai rok প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার basingtei nok riwi tongo nok kri rokno kri chugya rokno nok ri tong au phiaba
साबुनो करी हिनाय साबुनो नक करी हिनाय साबुनि तंथाय नक करी हिनाय ओ मांगपिलो रंग नुखांके बरकी नक गनांदा बरकी नक मानथाय देखलाय ना मानथाय देखलाय आमो नरक न वासु गनायसि ताकुते बुहुस आचा ताकेसा निनि माने साइमान मनि इको निनि yang देब्रा फासिंगो कासे नक नुगु गांगे जों साइमान खा आमो नोंनो तांगिरि माने आमोला बाहाय काहानि साइक abo bunyako muni tomong ni ta khoi muni tomon go narjaglia kai nok kharo bo kuru maya ga bini bota songkuni to abaro go tonana ya oria nok bita sakaria ka angno nok tangi bar hataro ro bisu bal khobono nok tangi mala oro 2 বছর ka bon tangi mani nung মানে nung no bono khairuk jaga tangi angno khairuk jaga tangi kata bola tam khai to bo ahino 하자로 꾼소매 많어 꾼소매 마야 이래가 뭐야 레선 깔고 그래 이래가 마야 아 분이 오 앞으로 오고 나니까 많이 와르고 스리 앞으로 가이 팔던 거 와서 분이 하징사로 가고 이들 가던 거 yaptıra oke tabo nung bono mane nok nukun kure lama lama bere tangu nugu bele khairuk jaga haisi a bele khairuk ki tangi ri khairuk acha ke tabo nini on nok rok to kure nung tabo belai no jingjala tongo ko bera nok rok kisi misi wati no bar phake to belai no kirima bising kirima bising ma tong ta thon thoi ma tong tai sam bunyok thangani ma jaga ke be ke tabo sarkar ni thani tam san tong sel chini bising te sarkar thini ang nok khung san man khai cha jo a 응거 감바 가서 카이사나 파는 너 공사만 카이 자정만 bomna bomdoro 너 공사만 카이 자정만 aw dopha hamkrai hini nai tongnai haste hapang ungthung edisi hapang panungtung soi nok nukung kri boro rong no nai to gei nok rinang thung chini koktom express ni phaching to do okemo khakai norok segango nugya phanung tongkhana o takuk chakra khoroksani nok krai bo khorok bomna ni nok krai ngai elai no chukru kurke nok tangi tongmani mokolo klai aphanang tongkha haipana chung koktom express ni bising tei norok no phunungna ni chaitokha norok tabuk wansu gi naisidi o takuk chakra khoroksa bini chaite gusti kri bo saisung no tongi tongjajao samung tangi tongi tongjajao bini tongthai nok na dena tumung no koktom express ni bising tei norok o mangpili no o takuk no nugui tongkha ke chini phasing norok no belai no khabai koimung yapharo hapangni thani norok tongthai nok simi pano tangi rijadi bini bo sanmung omono khorok bomnoni thai simi mang khangke samung tangi phana chajanai hinai phadi chung tai khoroksa je takuk chakra tongnai bo nok tangi ri mani bo bai kok sanan chai tokanai haibono chung sakang bini nok kisa habina lena nung orono mam sungsauna final gana igana di tam hunai प्रधानमंत्री आवास योजना फासिं तै तोमुं no nok nangi tongkha ke baksa borok chung nugu tibrasa kami amche chung kabang amche nu berayo nugu nok tangi tongthai nok tongdrop phano tongi tongphano tai khoroksano nok ru aw tibrasa rang manana klayo kri bigra chugya mana klayo phiaba o je nok chung jabu je thayo basai tongo norok nugi nai nahan nai di saka digi yang digi nai di tomung no nobar kotor phaikang ke bini nogo je sekho nobar chipsao nobar phai wati phaikangke wati siprago chuki khaisa tongjajao bo o jaga no tong bini ki nok manani odhikar kri dangna bini ki nok kahamo tongnani hapang je lukorokno kri bigra lukorokno nok ri tongmani o bini bumung klainani odhikar kri dangna lukorok nai tongnai norok wansugi nai di norok no sawi mansinai o mangpili no nugui hapang borno nok rina daklai na ria tongna daklai amno jotoni se wana mani tabuk hapang o mangpili no nugui luko adong hinjanai rok dopa hamkrai hini tiprasa hamkrai hinai politics thingi tongnai rok tomuno o mangpili nugui tongkhangke o mangpili ni bisingtei borokno chubanani borokno kha ganang kha bai maya khainani naharmung tomung tongkhangke chubajadi amo chung nasingi tongnai nangkha chung koktom express haino hai borong logi phaiye lukorokno phunungna chaitongnai tei khoroksa taku bai kok sana chaitonglai na tongdi koktom express ni mangpilio takude busong norok nugi mangkhana has yango mande ni simi mande harung thamma lama mangpili phunudi iko gari malkhong no lai tongo tomung no lama ni simi kebo o nok no nuhur kangke keboni tongthai nok hinglak tok haike wak mal matari mani nok sinai phiaba chung nugui
हाजाल सिमी जों बाम हाने वान सुमानि फियाबा खनावो इ गताबुं मांगुलि बाय थांनो गै जों वानाखा अ ताखो खरकसा बिनि तंग थाइ करे खरक बमना थाइ करेंगे लामा लामा बेराय तंमानि फियाबा ताखो अखरा अ हाव तंग तंगनाय अ माने जागानि मालिक बबो चुक जागिया हाइपनो बिनि खा गोनांगै माया खाइ खा कुवार बाय बनो तमहनानि नक तांगि रिजा मानि फादि बिनि बिसिंतो बखना नेलेन बिनि कामि रक बो नि बुं खत दादु मधु जों दे बमा बो पारानि न बरागे बो बियां दिगि क्लाय मो yang sunai सुनाय फासिंनि नोंरा तंमानि बुसु बालखा ma baluka बुसु बिसिर काखना ko abul yang masuk kona kaji ya मन अ नको तंग तंग से दुबि सरो ore to ing asring ta के बाहाय के नोंरा नक तांग फाइके द साइड नाला angde an tukun ke le ma bas ke tip tip ke no बुसा बुतिर के ang khaliap le का काजगलिया ang ja kem ang khalia अच्छा नों सासुनो तंगमानि ता के नों के 2 बोसोरनि सिगां दाबो अरो नक तांनो सिगां के बर तंगमानि न ma lakan tong gaing ko yang हाइना बुरि तंगमानि mane mijing ke kuno tong ta तंगता de sana ni kuno green ke ba jaga jami wo kuma thama ka के ताबो ननले बाइक नक तांगि बद नक तांगि abon ta बाइक नों दा सापाइना बनो रिहिनि नम तांगि खा angde बद रिहिनि तांगि खा न ang tangka माने बन न सागा जर तंसि दिनै तांनो नों ताम खाइसा हमने ताबो ha ताम खाइसा ko ang ko apa si phalo के ताबो नि हा करै तंगनानि हा करै abon ta dara abon तिब्रा संगे हाइदिबा abon ta सरकारनि थनि ताम साननु तंना ha सरकारनि थनि ताम साननु तंना sokan than to ang mane kun do jo bukri mang ma boy mai hiya ba चिनि बिसिंते द नों सरकारबो जुगाजोग करि फानो इको ताव सरकार नाय तंग नों ताम साननाय छदि सरकारनि थनि ang to tam sang तंगद्रब नक nong ta tong an nong ta तंगनो नक सान tai to kuno ani pot kre के ताबो नों सामु तांगिनि चाइ तंग जजो a खापनि ताखोते बगसं हापांनि फासिंतै हा करि रंनो पाटारिओ हा करि रंनो तंगद्रब सिमि पनो रिउ आइं नानि फाइनाय लुकुरक आगुलिओ नायदि दालान नगो तंग बंनो तंगनान हा करि फनो हापां बरनो नक तांगि रिउ गोबां मा दं जों मुं सालिया आथाइ दंनि फियाबा आइं नानि फायै बर तंथाइ नक करि फनो बंनो कलनि खावै दालान नक सि तांगि रिउ फियाबा तिब्रासा ताखुक अ हानि बुसा अ हावना आजायो अ हानि कुंथाइ बारा तिब्रासा बो अ हानि बुसांगै अ हानि नक फांगै से बिनि तंगनानि हा करै खर बमनो नक करै अमहाय बिरमान क्लाइजाक तिब्रासा रगनो हापां नायकलनानि ना देनां नांगिया आमो लोकरंनो किसा वान सुनायसिदि बि नगा हाबिन एलेन फायदि जों हाजाल सिमनु खांके अमो अआसनो फुलमन ना हाजाल सिमनु खांके ओ हाजाल सिमनु खा जों अमो पुन्न खायका मालमाता नक नाहिने बो चारो तंगो चुकी करे चुकी गानाव न थापा संगिसा जजो माइतक मुक्तक इको काइने काइथाम सिमि सामं तांगि जाजानाय को बो वाफ्रा गौतम तम हनाय बुइनारनि नायख्रबलाय थुमुय वाफ्रा फालिनो किसमिसा आजि तंगि तंजो आं नगो तुमुंनो बासा खांगे कामगे बासै सिमे नाय दिको माने बखरं नागि तं अ थाय सिम किसा बासै मानो अम हाय नगो बरक तंगि दे मान अम हाय नगो बरक लांमा मुथांगि थांगि दे मान आमनो सोंमुं कोतर ताबो हानि बोसांगै अ हानि नक फांगै तिप्रा सांगै ताबुबो मान्दाय हाय कायसा डेभलप एरिया जों साइमानो मान्दाय आदि ब्लक थानाय तामहनाय हापांनि जरा साल थानाय हापांनि जरां थुं थानाय साल बिसि गोबां माने सिगां वाइरे वाइ तामहनाय ब्लक लेभेलनि मान्दाय आदि ब्लक सामं गाहाम तांखा हायबा मान्दाय आदि ब्लक डेभलप एरिया हनि गोबां मा एवार्ड मानखा फियाबा अ मान्दाय ब्लक आगरतलानि सिमि इंया बोसो सालखांगे 25-30 किलोमीटर नाय आगुली बाय गान्दार आमचायो ताबु बति प्रसा बिरमान मानै अम हायके तंगि तंग जाव बिनि हा करै बिनि तंथाय नक करै हा करैनि बागै हापां बनो नक रिमालिया आव हा सिकरिंगे बायके नक रिमानाय फियाबा ओ पाटारिउ हनै जे पाटा बागजाक मानि आमहाय रगनो फना बना अ ताखु खरकसा न दायरि मालियाना द ठीक आसे रिलिया ताबु खरकसा तिप्रासा ताखुंना मान्दै आमचेनि बे बन हानि मालिक अ जागानि मालिक ब तंनानि नक सिमि पान तांगरिखा
o lamatei মন্ত্রী মিনিস্টার লাইনা নেতা লাইনা গোबांमा दफा हामख्राय होननाय लोको आदं रक लाइना borok जों हायके नुगियाना ना तमुनो नुगि तंग हांके जन किसा मिसा रिलाय फानो बा कायसा जे कुनु स्किम नि फानो कायसा नक सिमपाना तांगे रिखांके borok tabo khorok bomnani thai kaisa mano borni sanmung bomono nok simi pana kaham khangke samung tangi fana chajawan hani tai kaisa bono senomus ni ke kagos potro kuno kri da কাজপুখে আখন দাম নক খামাই গান নক খামপ্লো নক খামাই গান resokan berina जों खामाय गान नक खामप्लो का mane nang haino borok khoroksa thong thong simsi tongsu tai आफुं kon phon kri khani करे segango nok khampur rogo bo khami thangbai khabo nok khami phon je chin tibrasa rongni baksa baksa ni kabang mano tong om hai documents rok kre hai pano bo tabuk khoroksa chugia takhu bo se tongthai nok kaham krei bo se kha nangei bokha sajagei o takuk okrano or tongnani jagari khangke tei khorsa takuk tibrasa kabang man tong luka adong kabang ma scheme ni bisingti borno hamkare ni samgo daimai na da tomuno daiman khangke bo jora dano amuno jora nasingjak hasteni lukurok tai chung kokma express bo nai tongma bagi jotona belai khana hambai om haino chung tiprasa jingjal ongi tongmani tiprasa birman klai tongmani mangpilong nongna phonona chai tongnai salburbuno update di tongnai tini o panda norongno phunung mama bai belai no khabo sao khabo tongthogu tamga kha tongthomage khorosa takuk ta khorosa takuk no tiprasa ni hamjakmani halok bokha boi bono tongthai nok rikha kha samani gangke chugia गोबांमा नक रक हापांनि गोबांमा जुदा जुदा स्किमनि बिसिंति गोबांमा डेभलपमेन्ट सामुंगै दङ बरंनि थानि सकपाया आमनो जतनसे खा सामानिको नायतंमा बागै जतनना बेलायखना हामबाय मांगलिते सेनाय राहुलनि लगे आं शैलेन कक्टम एक्सप्रेस।